chapter 1, starting from verse 39. uMaria utyelela uElizabethe. Ke kaloku wesuka uMaria ngaloo mihla wasinga kweleentaba ngobungxamo emzini wakwaYuda, wangena endlini kaZakhariya wambulisa uElizabethe. Kwathi akuva uElizabethe umbuliso kaMaria, lwasuka lwaxhuma usana esizalweni sakhe. Wesuka wazala ngumoya oyingcwele uElizabethe. Wadanduluka ngezwi elikhulu wathi, "Unentsikelelo wena phakathi kwabafazi, sinentsikelelo nesiqhamo sesizalo sakho. Kuhle ngani na kum ukuthi unina wenkosi yam eze kum, kuba uyabona, uthe lakwakho izwi lombuliso wakho ezindlebeni zam, lwasuka lwaxhuma usana ngokugcoba esizalweni sam. Unoyolo lowo wakholwayo koko, ngokuba kuyabakho inzaliseko yezo zinto zithethiweyo kuye Nkosi." Kwathi uMaria, "Umphefumlo wam uyenza nkulu iNkosi, nomoya wam ugxobile ngoThixo umsindisi wam, ngokuba wakukhangela ukuthobeka komkhonzazana wakhe. Kuba uyabona, siyakuqala kwangoku ukuthi ndingonoyolo zonke izizukulwana, ngokuba wandenzela izinto ezinkulu uSomandla, ingcwele igama lakhe. Samkeleni ezi ndaba simnandi. So Lord, 200 and